Warga asing, parti haram dan pelayaran haram Rohingya yang semakin bertambah dalam negara kita sehingga mereka semakin berani dalam banyak hal. Jumlah kadar jenayah seperti merompak, pelacuran, menipu, merogoh dan pecah rumah semakin bertambah dalam kalangan warga asing. Mereka bermaharajalela berniaga di dalam negara kita tanpa langsung merasa gentar dikenakan tindakan. Mereka semakin berani membuat kacau seperti bergaduh sesama sendiri sehingga menakutkan penduduk tempatan. Mereka semakin berani mengimpor budaya buruk kehidupan mereka ke negara kita seperti mengamis di jalan raya yang sesak dengan kenderaan dan minum minuman keras di khalayak ramai. Jumlah mereka yang semakin ramai menyebabkan keselamatan negara kita boleh tergugat pada bila-bila masa sahaja. Kita tidak melarang pun warga asing ini untuk datang bekerja demi pembangunan negara Malaysia sebab mereka masuk pun atas permit bekerja. Tapi sekarang ini mereka masuk sini dan mengambil kesempatan untuk menjadi tauke dengan menyalahgunakan permit kerja lari daripada majikan atau mencerobos secara haram ke dalam negara. Yang menjadi tauke ini pula akan mengganggu ekonomi rakyat kita dan negara. Mereka ini tidak membayar income tax. Mereka banyak menghantar duit ke negara mereka. Ini adalah salah satu sebab kenapa nilai ringgit kita jatuh dan sukar untuk pulih. Sebab mereka membawa aliran ringgit keluar. Mengikut kajian dalam satu tahun, jumlah aliran ringgit keluar adalah 80 bilion ringgit yang dibawa oleh pekerja asing sahaja dalam bidang kontraktor. Dan ramai pekerja asing sudah menjadi kontraktor tanpa lesen CIDB. Mereka berani ambil sub dari Mencon mendapat tender kerajaan. Jadi mereka mengganggu punca pendapatan kontraktor kecil tempatan yang mempunyai lesen CIDB. Sepatutnya pihak klien atau kerajaan memantau Mencon dan mengenakan syarat kepada Mencon supaya memberi sub kepada kontraktor kecil tempatan. Sekiranya Mencon gagal, pihak klien atau kerajaan boleh memberi notis pemberhentian kerja. Ada juga kerja kecil-kecilan yang melibatkan pembaikan rumah orang awam. Warga asing ini telah monopoli. Jadi tiada ruang untuk kontraktor tempatan untuk mendapatkan kerja. Sepatutnya pihak PBT dan CIDB memantau kerja ubah suai rumah ini. Tuan rumah mesti melantik kontraktor tempatan yang mempunyai lesen. Pihak PBT dan CIDB boleh memberi notis pemberhentian kerja kepada tuan rumah sekiranya gagal. Dalam bidang restoran, makanan, pihak PBT perlu memantau kedai-kedai makan. Sekiranya mereka gagal, PBT boleh membatalkan lesen kedai makan tersebut. Contohnya kedai makan Tom Yum. Mereka juga tidak membayar income tax. Selama ini mereka telah mengaut keuntungan di sini dan telah membawa ke negara mereka. Ramai di kalangan mereka telah menjadi kaya raya. Sepatutnya semua agensi mesti memainkan peranan masing-masing untuk mengambil tindakan. Apa pendapat korang semua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Dengar sini baik-baik saya nak cakap sikit. Kepada warga negara asing yang mana yang duduk di Malaysia ni, kan, tolonglah hormati undang-undang dan respect sikit kepada orang-orang tempatan. Kita diam, kita tak banyak bercakap. Kita bukan kata kita takut, bukan kita nak ni, kita sedang melihat kerosakan yang sedang berlaku. Dan kita dah mula start bersuara sedikit demi sedikit setiap hari. Dan kita pun harap pihak berkuasa ambil berat tentang perkara-perkara ni. Lambakan warga asing dalam negara kita ni menyebabkan budaya yang diorang bawa daripada luar tu secara tak langsung memberi perkara negatif kepada anak-anak kita yang berada di sekitar kawasan penduduk. Saya selalu dapat customer, iaitu kadang-kadang penduduk tempatan sendiri request Grab car, nak balik rumah tapi takut. Sebab takut adalah, saya tanya dia kenapa takut. Dia cakap kawasan rumah dia banyak warga negara Nepal, Myanmar. Hari-hari minum, mabuk sampai dia orang tak berani nak balik jalan kaki ke rumah. Padahal rumah dia, kalau nak balik rumah jalan kaki pun sampai. Tapi dia terpaksa request Grab car dan menunggu sehingga 15 minit di tempat lokasi untuk balik rumah. Sampai nak turun kereta pun minta saya temankan dulu sehingga dia naik tangga. Cuba bayangkanlah. Orang tempatan sampai tahap begitu, nak balik rumah jadi takut disebabkan angkara warga negara luar ni yang tidak menghormati warga tempatan yang mana yang menyewa di kawasan-kawasan flat. Saya pun tak tahu kawasan perumahan awam untuk rakyat tempatan, tapi macam mana boleh penuh berlama-lama warga asing sewa kat situ. Ini yang saya katakan tadi, pengkhianatan ni kepada bangsa dan negara ni. Sedangkan perumahan rakyat tu diberikan untuk orang-orang tempatan yang mana golongan yang susah, yang tidak berkemampuan, yang kurang berkemampuan, tetapi dimonopoli oleh orang segala asing. Ada Bangla, ada Indon, ada Myanmar, yang paling banyak Myanmar lah yang sewa dekat luar ni, Nepal terutamanya lagi. Setiap masa waktu malam mabuk dan mabuk lagi. Kan, sampai terlengkup kan. Saya buat Grab car hari-hari, saya nampak dan saya melihat perkara ni, dan semakin hari semakin parah. Ramai yang mengadu dengan saya.
Kan, bila setiap kali naik, kita tanya customer kita, tak kira India, tak kira Cina, tak kira Melayu. Kan, yang paling takut biasanya Melayu lah. Perempuan-perempuan Melayu yang paling takut lah. Dia selalu cakap kata, dia tak berani nak balik rumah disebabkan ada warga negara luar mabuk, lepak-lepak kat kawasan bawah tu. Kan, bila dia lalu, orang pandang dia semacam dia macam nak buat sesuatu. Jadi perasaan takut tu muncul dalam diri masyarakat tempatan sekarang. Jadi saya haraplah, tolong pantau sehabis, kan, ambil tindakan seberat-beratnya ataupun pulangkan mereka balik kepada negara asal, terutamanya Myanmar dengan Nepal. Paling banyak mabuk, saya cakap terus terang. Dan kita tak suka dengan budaya dia. Memang kita tak suka dengan budaya dia, sebab dikelilingi kita ada masyarakat, budak-budak, anak-anak kita yang sedang membesar ni, sedang melihat tentang kerosakan yang ada ni sebagai contoh-contoh yang tak baik yang ada depan mata dia. Dan kita nak mendidik menjadi anak bangsa kita supaya bangsa kita ni, rakyat Malaysia ni patuh pada undang-undang. Tapi dalam masa yang sama, kita menunjukkan satu sifat yang negatif pada anak-anak kita di sekelilingan kita dengan masyarakat yang kita nampak dekat hari ini, berlambak-lambak dengan warga asing yang berada di sekitar ni. Secara tak langsung mereka akan belajar dan mengikut sedikit demi sedikit, walaupun apa yang kita cakap tu tak baik pada mereka. Di bawah pemandangan kita ni, memang mungkin dia akan melihat benda tu, mungkin dia akan dengar, tapi di belakang kita dia dah terikut-ikut dengan budaya luar. Ini yang saya tekankan kepada pihak kuasa, tolong pantau, jangan sampai kita rakyat ambil tindakan melulu yang di luar batasan. Kadang-kadang kita hilang sabar, kita boleh jadi lupa. Manusia ni kalau dia dah marah sampai tahap dia tak boleh tahan, dia akan bertindak sesuatu perkara yang di luar batasan yang siapa-siapa pun tak boleh duga. Orang takut pun boleh jadi berani. Dan pernah dengar cerita kan, satu cerita zaman orang dulu-dulu bercakap, kan, daripada kena baham, lebih baik baham, kan, daripada kena baham dengan orang, lebih baik kita melawan. Betul tak? Walaupun kita takut, bukan kita berani sangat, kita pun takut juga. Tapi bila kita dalam keadaan tersepit, kita takut, kita bertindak di luar batasan. Ini amaran. Betul-betul saya cakap, ini amaran kepada warga asing. Saya memang tidak betul langsung. Saya bukan orang politik. Saya bukan siapa-siapa. Dan tak ada pun nama saya yang terkenal selama hari ini. Tak pernah ada pun di mana-mana. Ya, mana-mana pertubuhan. Tetapi saya, kalau saya dah hilang sabar, saya tak peduli siapa. Dan cuma saya harap benda ni yang buruk saya tak nak berlaku dalam negara ni. Dan kita tak nak orang yang seperti saya ni, yang diam selama hari ni, bangun memberontak, kan, menunjukkan rasa tidak puasan hati pada warga asing. Maka kita takut kita boleh buat sesuatu benda yang di luar jangkaan. Saya mengharap sangat-sangat, kalau orang tempatan pergi minta kerja, macam-macam dia orang minta, dia punya sijil dan sebagainya, dan itulah inilah, kita nak itulah, kita nak inilah, bagainya. Tapi warga asing yang datang sini tak pernah pun nak disoal siasat dulu, nak ditapis. Dia punya attitude dia punya perangai dia sekarang ni macam-macam. Dan saya buat Grab Car, kita memang tahu kadang-kadang kita naik kereta, dia tanya dengan kita, "Encik, ada roadblock tak?" Kita dah boleh faham itu memang kosong ni, memang kosong. Tapi kita nak cakap bagi pihak individu tak boleh, disebabkan apa, nanti kita nak buat aduan apa, nanti Grab Car campaign kita. Ini satu masalah sebenarnya. Jadi kita terpaksa telan dan kita hantar secara diam-diam. Tapi dalam hati ni, perasaan marah ni, kan, tak tahu nak cakap macam mana lah. Memang betul-betul, memang tak boleh nak dibiarkan lagi. Saya mengharapkan sangat pihak-pihak masyarakat, pihak berkuasa yang berada sekeliling, kan, ataupun KRT yang mana yang dilantik, pantau kawasan-kawasan perumahan awam tidak dibenarkan warga asing untuk menyewa. Cuba bayangkan warga negara Malaysia pergi Singapura, nak sewa di Singapura, sewa bilik saja dia bagi dengan harga yang tinggi. Sebab apa? Saya tak nak galakkan warga kita pergi tinggal dekat dalam negara dia. Kita Malaysia, warga luar datang sini, bagi tempat tinggal lagi, bagi transport pergi kerja lagi, gaji sama banyak dengan warga tempatan, OT boleh gaji orang lagi. Apa yang kita ada dekat sini sekarang? Saya nak tanya yang tu je pada masyarakat. Kalau tak pandai, tak buka mata lagi, tak datang melihat lagi, saya pun tak faham lah. Kan, bagi HR kilang tu, terutamanya orang-orang yang berbangsa Melayu sendiri menjadi HR mana-mana kilang, kan, tolong ambil berat benda ni. Dan kepada juga Kementerian Sumber Manusia, tolong pantau, tolong audit, kan, tolong audit benda ni, tolong cek, kita minta tolong cek, buatkan sesuatu. Jangan biarkan sampai rakyat dia marah, rakyat dah tak boleh nak terima dengan keadaan. Kan, saya bukan ahli politik, saya tidak ada sekiri dan tidak kanan. Saya yang menjunjung adalah 5 rukun negara. Itulah, siapa pun yang memerintah, kita mendukung dia. Tetapi kita nak dia buat kerja. Bagi kerajaan, yang tak kira lah pemimpin peringkat tertinggi ke, yang berada dalam kerajaan sekian lama tu, pegawai-pegawai kerajaan tu,
tolonglah buka mata sikit. Jangan terlalu menekan kepada kita. Biarkan warga asing terus bermerajalela dekat Malaysia ni. Sekian, terima kasih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini keluhan lagi dari warga setempatan di Malaysia mengenai tingkah laku dan budaya dari warga asing yang terutama datang dari Myanmar, Bangladesh, dan Pakistan yang menimbulkan keresahan di warga setempatan. Karena kegiatan-kegiatan budaya yang dibawa adalah yang negatif-negatif. Dan ini memang tidak baik sebenarnya dan perlu dari pihak kerajaan yang berwenang untuk bisa mengatasi hal seperti ini. Jadi jangan dibiarkan. Jangan dari hal-hal yang kecil, bawaan dari warga asing yang tidak baik untuk di negara Malaysia, itu ya sebaiknya dikurangi. Dengan cara bagaimana? Pemantauan. Ya, bila mungkin di setiap perumahan-perumahan itu tempatkanlah tenaga-tenaga kerajaan atau aparat-aparat yang berwenang atau dari tokoh-tokoh setempat yang berwenang untuk memantau kegiatan-kegiatan warga asing. Apalagi mereka menempati perumahan di mana mereka dalam satu perumahan bisa dalam satu suku bangsa atau beberapa suku bangsa yang mengakibatkan mereka akan mempunyai rasa yang sama bahwa mereka adalah warga asing, sehingga mereka akan muncul kebersamaannya untuk bisa membudayakan di tanah negeri orang kebudayaan mereka, karena mereka pasti kangen ya dengan kebiasaan mereka di negara mereka. Ya itulah namanya manusia, pasti memiliki budaya dan adat istiadat yang dibawa dari wilayahnya atau daerahnya. Tapi bila mana adat budaya ini adalah yang negatif, hendaknya ditindak tegas. Jangan sampai mengganggu kegiatan sehari-hari warga tempatan. Nah, kepada juga untuk warga tempatan, benar kata Pak C ini ya, untuk tidak bertindak secara gegabah. Artinya berhadapan face to face dengan warga asing. Karena ini pun akan menimbulkan dampak yang tidak baik. Jadi hendaknya diserahkan saja kepada pihak kerajaan ya. Nah, inilah perbedaan antara negara yang membutuhkan tenaga asing dengan negara yang tidak membutuhkan tenaga asing. Bila di Malaysia ini membutuhkan tenaga asing karena banyak sekali proyek-proyek atau pekerjaan-pekerjaan yang membutuhkan orang-orang yang mau bekerja berkeringat, bekerja dengan tenaga. Sementara kalau kita mungkin bisa lihat di Singapura, mereka tidak terlalu membutuhkan tenaga asing yang seperti itu, sehingga mereka bisa atur dengan mudah jumlah tenaga asing yang ditempatkan ya, dengan penjagaan dan pengawasan yang cukup ketat. Nah, bila ini diperhatikan di Malaysia, saya rasa tidak terlalulah untuk bisa terjadi gangguan di masyarakat secara sosial. Nah, mungkin itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.